along ta Republic Day ketalonji aphan arni inghongkok ancholo ason amung kachesik kangton. Diphu Railway Station athekup along ingrup 100 adetpi alama kepangjar pen phurkimo aphusek kesom. Song 12 chelangpet pen Karbi Anglong Deputy Commissioner arideng pinpur alo kepajirdam. Kardom, neli Karbi Prime Time abirta thanbang Sami Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Pining 71 angdeng Republic Day ketalon arong angje Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam alongsi doji. Laso apharman March Past angri angdon kedam kepaklangji aphan kachesik kachedang ason amung kedo-an pajutpon tanglo. Karbi Anglong District Administration pen 71 angdeng Republic Day arni ketalonji aphan pura Arkoi 21 arni pen Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along March Past angri angdon angbang kepaklangji aphan asake amo kedo-an Arkoi 24 arni pajutsi Arkoi 26 arni aphan arni inghongkok ancholo. Republic Day ketalon ajaimek along pachetonsi keton kelang asaikam penta Karbi Anglong along keton kelang ahin ta kelang pangching. Pining Republic Day ketalon arong aje pi along sorkar asaikam pen ason ason kelang asai kepaklangji aphan ta chesik. Karbi Anglong arongsopi Diphu Railway Station athekup along ingrup 100 detpi alama pangjarsi Karbi Anglong along isi lama archok akangtuine aphurkimo phusek sompon. Diphu Railway Station along ingrup 100 detpi alama pangjarsi Karbi Anglong angbong detpi alama mate National Flag archok kedingne aphurkimo aphusek sompon. Netaji Subhash Chandra Bose amahang kethek arni ketalon ajaimek along pachetondunsi Arkoi 23 arni Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Ritesh Enghi arideng pensi laso alama ingthursi pangjarlo. Ingrup 10 keding laso alama adap 11 ra minute 15 aporsi ingthurponlo. Ingrup 100 kangtui alama kesom pen Diphu Railway Station anchot tong abolon kedochot kali, Diphu rongsopi arje ta prekdaklo pusi rongsopi amekar atum ningje. KSA metheng tom asai hem pen hamphang asong song 12 chelangpet pen Arkoi niphai 24 arni raki ahormu kecho lapen arta kejum ongdung a-osomar kanahok aputhak Diphu rongsopi ahithi angbong armu kachejeng pado pen raki ahormu kerim khang nangpo pu hang taram ponsi Karbi Anglong Deputy Commissioner arideng pinpur alo ipak pajirdam. Kedamtang an aningkan pen Karbi Anglong arlo Diphu rongsopi ajo ketheklong arta kedo-o abangphu atum pen chenglok arta kejum hek a-osomar atum raki ahormu kecho pen kangting kathe-ang aphai kangdang bom asonsi theklong. Penang arta kejum pen so-arlo atum keheno atovar anat kangdangdun aret lake komatne akhi adat kedo, tangka maha kedo mate akejoi atangka kelong pen so-arlo atum aphan tangka maha pen aning kerung ponsi kangting atovar anat kejapon rong asonsi theklong. School college kacharli arta kejum a-osomar akesar kekri arta kedo atum pen chenglok Diphu rongsopi ajo raki ahormu kecho pen meheno angdeng kejum put lapuson angthek khang nangji pu kekham ke asai padosi pinpur alo sitame pajirdam. Non Diphu rongsopi angkang akimi a-hotel lapen restaurant along hor-ok kejor pen chenglok meheno ason ta dobom pu arjulong pen lapen arta kejum atum kanahok ingdang bomsi keton kelang asaikhi atum langdun chari pame nangji pusi KNCA Tiripi Amei akongchun bangphi Pratima Enghipi pen ningje. যুৱ প্ৰজন্মক তেওঁলোকে মৃত্যু মুখলৈ ঠেলি দিয়া আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ। ইয়াত বিশেষকৈ উঠি অহা স্কুলীয়া ছাত্ৰ ছাত্ৰী, কলেজীয়া ছাত্ৰ ছাত্ৰীৰ পৰা আৰম্ভ কৰি বয়সস্থ মানুহলৈকে ড্ৰাগছ এডিকশ্যন আৰু লগতে মদৰ যি ব্যৱসায় আৰু তাৰ লগে লগে নাৰী দেহৰ যি ব্যৱসায় আজি ডিফু চাৰিওফালে যি বিয়পি পৰিছে, তাৰ প্ৰতিবাদত আজি আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ লগতে কাৰ্বি নিমচো চিংথুৰ আসং, লগতে কাৰ্বি আংলং women justice forum আৰু বিভিন্ন আমাৰ লগত সহযোগী সংগঠনে এই প্ৰতিবাদ কৰি আজি আমি DC ছাৰক আমি স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰিম আৰু আমি তেওঁৰ পৰা এইটোৱে আশা কৰিছোঁ যে কাৰ্বি আংলঙত সংঘটিত হোৱা যিবিলাক অসামাজিক কাৰ্যকলাপ, ড্ৰাগছ, মদ, ভাং আৰু বিভিন্ন যিবিলাক নিচাজাতীয় দ্ৰব্য আৰু তাৰ লগতে ইয়াত নতুনকৈ যিবিলাক হোটেল গঢ়ি উঠিছে, ৰেষ্টুৰেণ্ট গঢ়ি উঠিছে, তাত কিন্তু আমি শুনিবলৈ পাইছোঁ অসামাজিক কাৰ্যকলাপ তাত মানে চলি আছে। গতিকে এইবিলাক যাতে আমাৰ জিলা উপায়ুক্তই, জিলা প্ৰশাসনে যাতে চকু দিয়ে আৰু যিসকল নেকি এইবিলাক অসামাজিক কাৰ্যকলাপত লিপ্ত হৈ আছে, সেই ব্যক্তিসকলক তেওঁলোকে গ্ৰেপ্তাৰ কৰে আৰু যিসকল নেকি ড্ৰাগছ ব্যৱসায় কৰি আমাৰ যুৱ প্ৰজন্মক শেষ কৰি পেলাইছে, সেই ড্ৰাগছ ব্যৱসায়ী, সেই মদৰ ঘাটিবিলাক যাতে উৎখাত কৰে, তাৰ কাৰণে আমি যি উপায়ুক্ত ওচৰলৈ আমি স্মাৰক পত্ৰ দিম। তাৰ লগত আমাৰ বিভিন্ন যিবিলাক সামাজিক সংগঠন আছে, যি ছাত্ৰ সংগঠন আছে আৰু যিসকল নেকি ব্যক্তি ইয়াৰ নাগৰিক, তেওঁলোকৰ ইয়াত সহযোগ কৰিব লাগিব। আৰু তাৰ লগতে পুলিচ প্ৰশাসনে বিশেষকৈ ইয়াত তেওঁলোকে ভূমিকা ল'ব লাগিব, গুৰুত্ব ভূমিকা ল'ব লাগিব। কাৰণ আমি বহু ক্ষেত্ৰত আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ, কিছুমান ড্ৰাগছ ব্যৱসায়ীৰ লগত ইয়াত ক'ৰবাত নহয় ক'ৰবাত তেওঁলোকে কমিছনৰ অংক কৰি থকাও কিন্তু নথকা নহয়। গতিকে যাতে আমাৰ সমাজৰ পৰা অসামাজিক কাৰ্যকলাপ যাতে বন্ধ হয় আৰু আমাৰ যাতে এটা সুস্থ পৰিৱেশ, কাৰ্বি আংলঙৰ এটা শৈক্ষিক পৰিৱেশ আহে, তাৰ কাৰণে আমি কামনা কৰিছোঁ। শীঘ্ৰে anti social element, anti social activities শেষ কৰিব লাগে। বিশেষকৈ নতুন প্ৰজন্মসকলক যিটো ড্ৰাগছ খোৱা, সেইটো প্ৰশাসন, পুলিচ, লগতে ছ'চিয়েল সংগঠন, সামাজিক সংগঠন আৰু ৰাজনৈতিক সংগঠন সকলো মিলি যাতে কেনেধৰণে আমি এণ্টি ছ'চিয়েল এক্টিভিটিজটো শেষ কৰিব পাৰে তাৰ কাৰণে। আৰু বিশেষকৈ আজি যি ইয়াত অন্য বেলেগ বেলেগ যিটো anti social activities হৈ আছে, তাছ খেলাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি অন্য যাতে যিবিলাকৰ হ'ব নলগীয়াখিনিত ইয়াত হৈ আছে, গতিকে সেইখিনি ক্ষেত্ৰত যে শীঘ্ৰে কাৰ্বি আংলঙৰ প্ৰশাসন, কাৰ্বি আংলং পুলিচ প্ৰশাসনে তদন্ত কৰি পেলাই যি anti social activities শীঘ্ৰে বন্ধ কৰিব লাগে বুলি আজি যি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা আৰু কাৰ্বি নিমচো চিংথুৰ আসং আৰু লগতে সহযোগী সংগঠনে আজি এইটো দাবী। আৰু আমি ভাবোঁ যে কাৰ্বি আংলং সাহিত্য পৰিষদেও সেইখিনিত গুৰুত্ব আকাৰে ল'ব লাগে আৰু কাৰ্বি আংলং এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ বিশেষকৈ গুৰুত্ব ল'ব বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। Sanmilita Sangram Parishad lapen ajirpo asong atum cherapdunsi West Karbi Anglong lapen Nagaon ahoi longjap along CAA aputhak kekham ke chepaklang pusi Vothatlangso pen nelitum apherangke Jason Enghi nelitum along birta nangpale. CAA aputhak kachesong pamothusi Sanmilita Sangram Parishad lapen ajirpo asong atum pen chelangsi West Karbi Anglong lapen Nagaon ahoi longjap along Arkoi 24 arni chesong ponthu. Sanmilita asongjapo Monjit Mahanta, ASDC asongjapo Holiram Terang, Mohendro Hazarika lapen ari asangho atumsi CAA keme kaheno alam kachetong armu aphan than pachini. পূৰ্ব পাকিস্তানৰ পৰা অহা মানুহবিলাকক ডাঙৰ প্ৰমাণ আছে। সাতগাঁৱত যাওক, ৰংখাগৰি যাব, CRP তাত নাছিল। তাৰমানে ৰাইজৰ শক্তিৰ ওপৰত কোনো শক্তি নাই। ইয়াত এই ভিতৰুৱা অঞ্চলত আজ আপোনালোকে ৰাইজক লৈ নতুন এখন বজাৰ হ'ল। গণতন্ত্ৰত ৰাইজক লৈ নতুন এখন বজাৰ হ'ল। ৰাইজেই পাতি দিয়া চৰকাৰখন সেই বজাৰৰ মহল। Number 26 Duar Bagori constituency keparlo Bagori PHE IB ahem ketangte adim along kejui kelang asai kam pen mate tourism IB ahem kekim kerang bom adim along Arkoi niphai 24 arni adap porphai 11:30 apor malom Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron kahumri dam. Number 26 Duar Bagori constituency keparlo Bagori PHE IB ajirding klui pen kekim kerang kapatang un-e ahem adular tourism asai kam pen chepari dengponsi 2019 tihin aningkan apharman pen akimi tourism IB ahem kekim kerang ponbom adim along man kedo Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron kahumri padodam. Labangso ahem kekim kerang along Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron ardi kepidun-o ajok non ketangtang aphaisi ke-onglo. Lapen apor ateng pen kapatangji lapen anparta sai mesen pen keklem pameji aphanta alangli pen pachini tekang. Non malomso apor aphan birta amo ingtonpik sinang. Ganj Shopping Mall is a Gulf of Assam enterprise under Hill Areas Department. A glorious one year now. Here's everything you need: groceries and household supplies, cosmetics, personal care and skincare essentials, appliances and electronics, stationery, men's and women's clothing along with tribal clothing. Also a huge Durga Puja offer on Swati brand. An offer you cannot refuse. Kanch Shopping Mall, Diphu Manja Road, Manja Industrial Complex, 782461, Manja, Karbi Anglong, Assam. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Sangti Hidi Sport Club atum pen patirpi ponsi 2020 aningkan apharman Second Inter Football Championship Arkoi niphai 24 arni pen Sangti Hidi pathu aklam along kapathu kecheng abirta KAT News along nangle. Football kapathu kecheng arni aluhi sarpo aman pen Sarupathar VDC Chairman Riso Singnar, KASA klembangphu Edison Terang, Nihang Donsuri KCS meiphu Romesh Singnar, UPLA Home Secretary Binod Tokbi, UPLA Finance Secretary Bali Rongphar, Sangti Hidi Sport Club ameiphu Virang Terang, lapen Jagodish Teron atum pen chenglok kethe keding atum chedongdun. Football kapathu chengche aphrang Kalitang Borsing Ingti, Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Sing Ingti apo aphan malomso apor kachikimo padoponlo. Kapathu kecheng arni arni tili 2 apor malom pen Hidipi FC pen Neparpeti FC atum angbongsi pathulo. Hidipi FC atum goal ball pum pho lapen Neparpeti FC atum ball ipum ansi kethap thekchot ajok Hidipi FC atum joike pen chepahailo. Kapathu ketheknei anong-e Hidipi FC jersey number 10 Rakeson Kro si chepalonglo. Labangso anong-e aluhi aman pen kachetongdun Bali Rongphar rideng pensi pajirlo. West Karbi Anglong Chinthong MAC constituency keparlo Morinto arong amekar Chinthong Teron arta ningkan 45 alangli somar banghini Nagaon lo kapacharlidunji aphan kengsang aso ahem kebidun pen kesung kepho alamo chethan arju-ik sinang. Chinthong ahavar Morinto arong amekar Chinthong Teron asomar banghini Pirbi Teronpi lapen asopo Longki Teron atum aphan Nagaon kengsang aso ahem along lo kapathekji aphan pura bidunlo. Jirklikle banghini aphan ta Nagaon kepidun ahut alanglitum arta lake ningkan 4 arta ahut malomsi bidamlo pusi than. Neli ta kamatha ke neli sopo lapen neli sopi lo pathek-o nang pusi Nagaon kengsang aso ahem chobidunlo. Kechengsi ako ke kengsang aso ta chingki me-o. Neli sopo sopi atum aphan ta nang-inghon pipik an puta alangli pen than. Lapen alangli pen puthot chethan thulo, neli ta mathalo neli sopo sopi atum thangthe jibon pu. Lasonsi ningkan hini kethom anke neli somar aphan chelangdamtedetlo mesen jibon pu amat. Seta hadak kengsang aso ahem ningkan kethom kepleng ahan ahut ke neli sopi aphan ke kethitang arpumsi chevan longronglo puta aning keduk pen chethan. Neli ning dukpiklo seta pinso oso dolang pacharli pameji pusi adon kaprek akengsang aso ahem chobidun thulo. Neli ningkan hini kethom an chedamtedetlilo. Bonsitame neli sopo aphan nangkapathek piserji kali, sakor ke-en ahem ahemphu ape ari ta neli sopo lo kechok nang. Lapen chainong ta neli sopo lo kebi nangji. Lapen klemkle puloteng areng ahut ta soji puta than. Neli sopo kesung keboi alam charjulongsi chingthum damlo seta neli hadak kele pen neli sopo kachevan longji kali, neli rengsi soronglo. Laso ahut neli sopo aphan hem arlo nangbeng pichek. Bonsitame neli ning cheberthipsi neli rengso seta chechakdetlo. Neli sopo aphan chevandetlo puta alangli pen pachini ponthu. Karbi Anglong si pacharli pamepo pusi neli ning mathalo. Osomar banghini atum kengsang aso ahem kedodun ahut keduk kesung kepho nang aputhak mentune pen ning duk ruplo arnilo pulote nangdiya te non nimen pirbi ne joine si nang pirthe che-o nanglo lapen po Longki nang ta la-an kesung kepho apot nangdiya te non pusi diya chohanglo puta aning keduk alam chethan. Lasi Karbi Anglong arat do-an aphan alangli pen kachiningri ke lapu henlo. Nanglitum osomar sitame Nagaon kengsang aso ahem kebidun do pulote chingthum damdet si keme. Neli pholo pho sita nanglitum lapuson akesung nangchetongtedetji aphan alangli ahin pen kachiningri pado. Penang ta phone kurilo nangvang nang pu ta vang nangloledet. Nang ningkan hini lo kapavang longle? Chuneng ningkan isi vang nanglang. Chuneng ningkan isi abangsi pavang longledet. Nangli chingthum nangveksi nangpavang longledetlo? Lalo lasi nanglodedetlo. Neli chevan longdetlo mati chuneng ningkan isi ke. Neli si kedamlo, neli Nangli si kedamlo. Thekthelo anke. Chingki thekthelo, labang aphan thanpon ke. Ichet ta than longle. Longki, Longki pupon ke nangthan aret na lapu ne upin ne le he. Oh. Lapen. Anke chevan longledetlo lata. Chuneng ta chevan longledetlo. Chevan longledetlo, dam dam le he. Lasi. Phan nangpu biri noi pusi bang nangpulo, lasi neli pi ta bibelo. Lo anke aning achupi thi nangtheng-i ke nang kedo ahem asor pinso amen arloso amen kopulo. Pu laso oso aphan neli arjulo he. Lasi lo nangtheng-i mat an abang ke. Amen karju. Hadak nangli oso aphan kebidun ahemphu amen chini mante nangli? Neli abang amen chini, lasi laso oso aphan karjulo. Amen koson? Amen Bhupen Bora. Bhupen Bora. Oh. Apiso? Oh, Gitanjali Bora. Pi apo aphan pudam ke lahelo. Chingthum damte chingthum damnoi, ne kepho asonsi nangtum ta kepholo pute nangtum ta sunglepo. Apo nangtum kesung si det nangji aphan abang ke neli ke ahoklo. Nangthanlo. Than amo chevanve seta nangsomar aphan chupiri ampa menoi. Ma kalite hem le chevan-etnon. Along aprek school le nanglitum thondun noi pusi neli pu ampo. Nangphan aphrang kedodun hadak nangtheng ma? Nangtheng. Nangtheng. Jai kono? Nangtheng, ajai dolo. Dolo. Te nangphan nangketheng aban dolang ma, amek lahai dolang ma? Nangkeng lang. Asapsoi do. Paklang tha. Lajo. Keme thulo bo? Keme thulo. Dori pusi puji neke, parok temen phane. Karbi Prime Time abangke lapu-an si kangtonpiklo, dome thakme, kurvangthu.